Mipi te khatvei ding miu e, sot sim ta mo le. Hibang biodata sotpi patient tah a na ngai jeh un kipa thu kan gen a. Patient mama u te, tol ngai mama u te. To kit ta niu le. Mabana hi speech jong tam sim di hi a, kum 50 thu kigen di hi a ril a sao ding mong hi a mo. Nu le pa te, pu le pi te. Tu ta dia hi thusei ding hi mi 14 tabang um ahin. I nop tah uva i sei u le hi khojin diu ahin na. Chuchu 14 minute ni ni sei u le 30 minutes pungkah la ta mo le. Minute 40, minute li li i gen u le, chia um mai hin na. Nangho, i boncha keuva maths team soh kei hiuvin, kihet utin chuchu mi 14 tabang hi akigol nalai ahi e. Tuin hi lasahna hung um dinga, lasahna Tongtinthang aki ready kalin Parish Pastor Council Good Shepherd te hun emergency mo kino deuhin hi ipiau hi. Kipa umin, hun kipichil kom kala conductor in hun ang kijin kipa hui hi. Tangthu khat, pamnou khat kum 50 sung tangthu, minute 2 ni jou dinga. 1946 Japan kala venphet, February 21. Phalbi laitah in hi naupang melhoi tah khat ahung piang a. Vachin, 1959 kumin hi vannoi leiset pumpi huop houbung hi joulouvin, vantung pumpi jong ahuop, leinoi pumpi jong ahuop, mun jouse ahuop Catholic houbung a dinga member hi dingin baptisma ahung tang ta hi. Vachin 1967 kumin hi Lamka, Tuibuong khopi a ahung pem a. Tulai in hi alamdanna mama khat atang in hi, a inkuan un atang un hi single Catholic ana hiuva. Baptisma tan jouvin jong Lamjang khopi a ama maimai Catholic ana hi hi. Tuibuong ahung tun in jong a inkuan un amau maimai Catholic ana hiuva. Tua chiang le Churachandpur District pumpi a Thadou speaking eimi lah a hi ama maimai Catholic, amau maimai Catholic ana hiu ahi. Tua chin min khovel kisem chil a kipat a tuni donga Manipur pumpi a hi min, batawa Siatukil nail factory ana bol ngam nailou, aman hi ana bol ngam ahi. Athupina mama khat ahi. Single, apoimo le single a one man army ana pang a, mi thupi, mi hangsan ahi a. Tua jeh in hi, tunin tua tangthu i get pa hi, 1970 kumin hi, Tuisomjang haosapi tanu melhoi penpen aji dingin ahung la a, tanu thum le tapa thum ana nei a. Tua chiang le, adeh deh in houbung level a, Good Shepherd Parish pumpi a kiop lai in hi, Catholic Mission a dingin hi agam sa, acre 15 ana donate pa ahi. Catholic houbung a dinga akimangngil gol hilou ahi. Tua chin hi nasatah in hi houbung a ding le, aminam a ding le, a tribe a dingin, aveng akho a dingin nasatah in apang a, amku level a, diocese level a, parish level a jong hi na tampi ana semdoh a. Adeh deh in Good Shepherd Parish toh thakhat a kiop khom lai in hi Good Shepherd Parish na tampi te ana sem in ama lamkaina noiya, ivaipohna jong anom a akikhangtou a. A-it hoi mama hi, Kuki Catholic Union a jong lamkai hina hoitah ana pui in hi. Parish ahung kikhen jouvin jong, Good Shepherd, Saint Mary Parish a Parish Pastoral Council a Vice President masapen hina ahung na tupi ahi. Tua chin ama vaihomna noiya, houbung jong akhangtou a, anom a, hindan khosa dan bangkim hi ana nom ahi. Tua jeh in tunin Good Shepherd Parish, Catholic houbung Good Shepherd Parish Churachandpur langin hi a big congratulation hi Pu Jangkhosei te nupa chunga kagen u ahi a. Ahahsa, anom tampi ana pal a, laise atopna pen dingin. Amanin hi bang dinga sa kum 50 tan hi tambang hun ana man thei u hi chai le. Corinthian khat, bung 13 chang 4 a pansa chang 8 tan nana sim u le chin. Itna ado jou a, itna akhuchia, akhachia, tua teng hi ana nei jeh un hi. Thil hamsa tampi, thil nom tampi ana pal galkai hi jeh in hi. Tunin mi loching ahi. Kum tam chu sem hi, dampi nalai a, eiti a dinga role model hi dingin, Pathen in hi amau bang na bu pia tahen chin hi, kaget thei u hi a len Good Shepherd Parish in, presentation khat kang bol ding u ahi a, tua mi ka hun topna u ahin, kipa um e. Catechist la tu, please. Sia Peter. Chu kan hrethiam thoin ka ring a. Pu Aloysius Neihkhawzanga hi mi ropui a nih dan a biodata-ah khanin kan hmu a. Exam khawsei, there are three Aloysius in Catholic during those days. Pakhat leh chu Aloysius Vanlalduha a nia, ka pu a nia. And he was the best man during those days. Catholic hi kan la tlem em em a, ka pu kha catechist turin Mizoram atangin a rawn kal a. Don Bosco Chingmeirong-ah hian an lo awm a. What a friend we have in Jesus an tih ang khanin, a inneih nia a best man kha ka pu Aloysius Vanlalduha a ni tih kha vawinia biodata awm lo mahse kan sawi ve duh lawk a ni. Amah hi Deputy Commissioner in Aizawl-ah a awm a. Covid lai a nih vangin a lo kal thei lo a. July ni 4 te khanin ama tan Pu Aloysius-a tan hianin special in Mass chapel-ah khanin sister te ho nen an sawi a, chuvang chuanin a lawmawm em em a, tlem te ka rawn sawi ve duh a ni. Chuan Dominic-a te, Paul-a te, Mary te unau hi an fel ka ti a, a chhan chu naupang te u Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u, chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawimawi rawh. Thupek tiam nei hmasa ber a ni, i tan a tha anga, mi ah hian i dam rei bawk ang, a ti a. Chuvangin Bible thu hi an awi em em a, I want to congratulate to all the siblings of Pu Aloysius leh Pu Mary. Thank you. Kipa umin Pathen in eilungset jal uvin, hitabang nikho phat pha eipeuva Pathen thangvahna ipe masa uvin. Chujongle, la kahin sah masangin, tuni a kasei nom in, kasei nom chu sao ding ahipoi. Kani le kagang. Kani dinga penpi pasal lah a, alhum pen ban, apa chapa kahin, kapa chu um tahi jongle. Kei Moreh gamlang te um kahin, kipa thilpeh neo khat kape nom in, amani te si hitan. Dap lai jongle, alum adon thei hon ding, sat lai jongle, adap adon thei hon ding. Hia chu kaloinu le kapenu hung tin, amani hung pi hoi o. Kaloinu e, hin mu kha lou. Chi le kapenu hi. Katunu Julie, gold medalist ana muna imacha kipa thilpeh jong kana pe jou pon, kamelcha kalah jou lou jeh a chu. Koume, chanu kapenu, Amela, Julie hung tin apinu pun ve khang ve pi hen lang. Chu kaphat. MA a jong. MSc. BSc, MSc a, ani nia moi mai. Kala sah ding hi, kasim banga ka o jong hoi talou, kasah thim lou mai thei hin, kani le kagang kum 50 jubilee la khat chu kasim in, ken kasah sanga katute nasah ding chu kadeisah in jong, ngailut vanga, Upa nangman nasah ding ati jeh uva chu, sathim in nang kahin sah ding. Atuchang chu, neo khat isei ta ding leng. Mi kum 50 kichen dama hinkho mang hi ha tho hi. Hia chu ken, tuchanga kala sei dan pa chu. Chunga Pathen, chun le jopa damna hinkho napeh a, kum 50 jubilee mu thei a naumsah ti. Ahi chu kahin sah ding thim jongle. Kasah thei dan dan in sa kating ni ti nei hi. pe kit kei jin. Loupi kikhom jel na ti. Hin pui hung pe jin o, Laiman Jubilee. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi. Na losah tai tuni Golden Jubilee. Na losah tai tuni Golden Jubilee. Emotional base a sa lo hi. Kati mati. Ni ha le sa tha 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 ku ni pha cha. Tongthethang lasa hi sanga siam a siam jo hi tunin hi kipa val behseh lunghelna dim hi mai thei lungsim a mo. Hujeh hi a o a pot louvin alungtang a pot jo hi tuni lasa. Tun thugenna houlimna phat lut kit tau tin. Amasan hi Pu Ngamlal Baite a kona houlimna i nei diu hi. Pu Ngamlal ahile Pu Jangsei a dinga apute ahi mo. Aman ahung gen jou jou chengin hi abana Pu Jangkhojang Khongsai. Ama hile Pi Hoikho a dinga apute ahi chu mipite thei dingin kang talang. Tunin, kei jong hi, gamla tah a hung ding, ding kha dia tah a hung ding. Tuna hi chu ka u teni, Silver Jubilee kum 50 ding na. Ti kang man ti jong hi, pa tin kang man ti hi. Pa jong chu, hung kino, thim dan to kilo lu. Koima sin amu jou lou. Ka u tenin, kum 50 alhinna Jubilee amu ni ka kipah e. Kum 50 Jubilee mu tho lou mi tamtah um e. Athia kikhen loi um in, ahinga kikhen loi um in. Kum 50 Jubilee mu tho lou mi tamtah um e, ahivang ka u tenin tunin, kum 50 Jubilee amu ni kipah ti le. Chujongle, tunin, ka tute ho chu an dinsah chu ka ve, ka lungmong le. Pathen phattheina achang hi ka mu ro na hi. Chule, tuna, kei ding behseh ang chu um pon. Apinu vin thil neo khat ka pe nom e ti. Chu hin ti hen lang chu kei khat. Achaina hi ri ta. Damsel uvin lang, vangpha uvin ti chu. Mi bu pa ina ka tute Pathen ka hin boh e, keima ka sei nom chu ichan chu tante, ti pa e. Kum 50 lhingset, hinpui a damtah in lhun a Pa Pathen kithangvah in hen lang. Apu keima jong hi a kipah chu sei thei dinga Pathen in dam eipeh ning din ka kipah in Pathen kithangvah e. Hoikholing hi ka unu chanu ahi. Min khat pu kai leng. Ama Jamsing ahi, kei Jamjang kahi. Songkho Jam, Jamsing, Jam, Songkho Jam, Jamjang kahi hon e. Hai. Ka unu ama thi nin jong, sakel khai kana pang khai. Ka tate khat. Tuni na chanu successful tah a kum 50 lhingset Pathen in eipui a. Ka hung dei, ka hung din thei kit jeh hin. Ka kipah behseh e, khampha ka kisai. Mipu hina khat jong chu ka kitai in ahi. Khai le, ken amani ta hi. Qualified parent ti title ka pe hi. Ipi jeh ham. Ka unu aji nei a chu keiho, aneo tah tah le kei jong le, phatthei aboh tei diu ahi, aboh uva chu min. Na keng nei na a, ngam jang hung phan. Chang le mi min nen vo hen. Cha le nao min nen vo hen. Ti dam lu dam min nen sa hen. Kiti chu. Avet, auma, um avet, ai lang. Koima chan achanu alha teng le agaosap pon, Pathen boi e. Hiche chu Pathen boi nan pui pui lonin, tuin kavet dan u chu. In chen lou chen le jong, koima ot cha lhon tapon, cha le nao a jong, mi bep bep ahi thei tan, cha le nao te jong, kisonpi thei tah tah ahi tan, in chen khosa a jong, mi bep bep ahi tauve. Hia chu qualified parents ti title kape ahi. Tua chu adang seidem tapon kakipah in, phatthei kaboh kit diu ahi. Van Pathen chun, hinkho lhum keiyin nanpui lhon hen. In chen khosana jong, neh lou, cha lou, cha genthei kithopi thei tah in Pathen hampha nape lhon hen. Cha le nao ten jong nasei ngai hen lang, japi jasan lah a, tun thei tah le, so thei tah hung sah u hen. Chuteng chule, apute ho jong kathang hung phan tin, kamai hung an in tin, cha kinei lou, numei, kinei lou lou, mita kalah diu ahi. Hijeh chun tunia hi kum 50 lhinna kichehna. Mi poupou in namu pei u. Mi jousen kum 50 sanga sam kitup ahi, amu lou tam ahi. Amani selected few. Selected few ahi la, kalah ahi. Hijeh chun koi title kape. Aum talou kachapa Sothang, songel a teng aneipi ahungin, kei kaneipi ahungin, kipa vetsahna in ponsil kahin choi lhon o, asei pi u te. Na um lhon na am. Thu tampi sei ding aumpon. Phatthei kiboh chu hi jeng le. Hingphan damphan in. Ijakai mi sothei hung mun. Ngailutnan Pathen na tu jong, na kankhom jong hon ta ahi le. Mipi ten khut beng uve. Chu hen nang Pathen phatthei boh tahen. Phat lah dan, athem uvin, akitup in, khovei lang lang le Diamond Jubilee iman teng ule, nangni chu thusei dinga nakikou kit lhon ding ahi. Ana damsel uvin. Chule mabana thusei ding ho jousen jong chu idea nakilah thei u hin. Kitup dan ma. Thugen ten hi short and sweet chi khat um a. Sap ham a summary kichi khat um a. Aril sao, dakal khat a gen thei pa hi, bangchi le minute 10 a compact a hotlut ding e chi hi. Mabana thugen dingte hi, ana kiging leu chun chi, kangetna ahi a. Tuna bana, Jubilarians te phat, tuni starring nu ahi, starring pu, amani hi, hun kipe tau hi. Aphat hi kivet na ahile, phat hi, am behseh tapon la. Hichu, thusei jong kakimoh phat lam tan. Ahoi chu jongle, chomcha kasei ding tin, tam seilou ding kahi tan. Amasa penpen in, ngailut umtah Father pa hin, Father Mung, Parish Priest, Saint Mary, chujongle, adeh dia kaloi kagol ho, Amku thalanga hung hol lam vam lungset tah le khun in tundohpi diuvin, kakipah in, KCUM lamkai langa ho, nahung le lungset tah le khun in tundohpi in, kakipah in, KCLC ho ngam, kahung ve tin hoiya ching tan la. Ahile, senior citizens te ho um am, kakipah e, chujongle, GTU lang ho ngam. Oh, thank you. Jong le, Good Shepherd Parish te ho, Parish Council te ho, oh, jong ding doh jai tauvin. Saint Mary chu keima Parish hijin khuti tan tin. Chule, mun tin gam tina kaloi lui ho tampi tunin kamu uvin. Golpa Sasi Mohan jong hi, Sasi Mohan mu teng le pi lo. Ama hi bank director a kana pankhompi ahin, tuna adam nalai in. Golden Jubilee a Delhi a keini hi kache hon ahi. Sasi Mohan Vice President ana hi e ama. Abonchakei in min pha hi jong leng, adeh deh in kapu teni, kapu Ngamlal pa le kapi ahin, chong le kapu Jamkhoyang ahin, chule loi le gol, u le nao, adeh deh in tunia kagel sanga phajo le hoijo Pathen in loupina le Pathen vang eiboh a. Tunia mi hijat pi kamu jeng na chunga kipa thu kaphong e. Mate lah a kiti mai le. Haosa lah a. Mate haosa lah a. Athupi pen a kana nei, kana ja pen. Achanu kakichenpi ahin. Ama jal in tuni chan gei hin kathusei na hen lang, kavaibol na hen lang, ahilou le kache kalhun hen lang, imalam jousea kajin moral support, full support eibol a, tuni chan gei a dam a bit a kaum jeh in amasapen in mi pachat lou hel in keiman kaji kahin pachat masa nom pen in ahi. Ama jal in kei jong mi maiya hangsan tah in hinkho kamang thei in, hijal in kaji chunga pachatna sangpen kape masa in, chubana tuni program hi bol tapou te, naote kati ahin, ajeh chu tarik 4, 4th July in Archbishop Manipur in Diocese sunga alen pen Archbishop pan inaugurate abol ahitan. Hiche aphase le chate, keima thi jong lang hiche umdan ding ahitai jin. Hiche nabol u hi kakipah behseh, Mangboi, Jenny, Haopu, Moi, katin kachate, kamou te koma kasei. Ahin amaho anom pon. Hepa, hiche kabol u nalung akim naipoi. Kahe. Kalung akim e, kati. Nilhah kati bol ding le bol lou ding kasei lou in kei. Bol lou ding kati. Bol ding. Aphase le. Leu leu angaipoi kati. Kachate nu. Sum le pai ma dei poi hepa. Kanu le nang nalung akim phat phat le. Nei le ngai hi ma dei kati poi ati hon cha. Tuti lom lom e leiba kasei dem boi. Lo, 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 hon kati le. Tunin, hapta khat chauh hi ka program sem u. Hapta khat sungin program ahin gongdoh in. Tunin, kakipana lentah chu, kachate nin. Mi jat in khopdohpi thei a, kaloi kagol kakhop thei a, neh le chah hoitah a sem u la. Chuti chauh ahipon, eilungsetna tahtah ahung lamdoh kit in, kanaopa, kachapa, Benjamin Mate, tua hi ipi ham o, vice, ipi ham o, spokesperson BJP Manipur na, amasa MP tet pa chu. Aman jong in kipapin, vohchal tugup khat in ahin pen, chule kapute, kachate, pute jong voh atouvin amasan jong. Chule katu, kapu, lasapa Tongdinthang in jong, voh ahin toh kit in, kachanu ten jong, keihon jong katoh le tikit uvin, chule, Changpol, khulang pe, tenu, Burma border a, ka insung mite te taute, Mate lah a jong chu keiho hi, kisei tahen le. Ipi kahi ta le, thehil te, kan mangil te. Thehil te, mate la eu chu sao ki na kahi la la eu chu na. Kan sung jong chu kan mangil te ko ta na. Amahon jong, akipah behseh uvin, kanu le kapan hitabanga Golden Jubilee namu thei le tin, vohchal tu bou khat an tu ti le. Tunia hi bong 60,000 man khat toh, vohchal thum kithet ahin, nabonchauva mei thum thum nanei diu ahi. Koimacha pun nelva nache thei lou be diu ahi. Thu tam sei pong katin kakipah val behseh in hiche jouse hi Pathen loupina le Pathen vangboh ahi ti kahet in, Pathen kathangvah in, tuna hung jouse chunga kakipah in, phat damlou din ken thu tam sei tapong kate ti chu kapai tata na. Abon in injo na sei tauvin hiche chu sei tapong kate. Kahinkho sunga katohdoh, kathamdoh imacha hijongle, tunia kabai data ahin sim uva kagel le, ahi ti khat jong chu kahi mo kati, tun kalung gel gel le, katoh ho chu kan gel don, keiman jong kakigel, o, Pathen lungsetna kachang mama ti kan thah gel lou kit in ahi. Tun, tam sei talouvin kanu jong hin chang khat chang ni asei ding katahsan, nasei nom na kan ta mo. Pha le kinoi ta. Hung, kasei nom se. Nabonchauva Pathen kathangvah e. Tuni khatvei a, akibol chun, interview ang kasei nan. Kalung adam in kathin adam poi ti pa chu. Tuni hin akimolso jin avel in Pathen kathangvah in ahi. Ajeh chu keini thahatna hipon, chate moute jal ahi jeh chun kachate kamoute chunga jong avel in kakipah in Pathen kathangvah kit in ahi. Chule tunia kibol dinga kani tup tup chu ahile, kachate koma kasei in, kathi nung le kaloi kagol ahin koi koi in, tabang in sana tun nei to mu jong chun ken kahet lou ding ahitan. Hijeh chun, marriage kabol lai in la, loi le gol jong akikim tapon. Tun kei a dinga kaphat achaina ahitah jeh chun kaloi kagol ngai tahtah te ho toh nei man khomsah uvin tia kani sei jeh chun tuni hin kaloi kagol akim lou jong aum tan, amol lim ho. Adam lai neo khat ahung jeh in jong Pathen kathangvah in. Ima jouse, apan jong asei tan, en kam khat cha jong le, en ne louva napotdoh lou diuvin avel in kan tem e, thu ha sei da tan kate, kakipah jeh a chan kan sei ahi. Tun amasapen pen in kei le anun jong kakipah lhon in, kakipah lhon chu kamchah hilouvin, ipi ham khat a vetsah kanom lhon jeh chun, amasapen in Father pa, Father Mu hung dingdoh hen lang, tuna Minister pu, ama chu kamou tenin, pu hin simpeh peh hen lang. Hung. Abana kapu teni hung dingdoh hen o. Kapu teni hung dingdoh hen o. Nani hon. Kapu Ngamlal Paite, abana kapu Jamkhoyang, hung dingdoh hen o. Katute, katu kamin lou pangte ho. Kei min lou te, Seiminthang, Seiminlen, Seikhongam, Seigoulen, Seigunlal, Seivanglienthang, Seigoulun, Seitinchun, Seitinlal, Seilienlal, hicheng chu kamin pu ho ahiuve. Seiminthang. Hola, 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 boy. Seiminthang. Seiminlen. Seigungam. Seigoulu, Seigoulal, Seigunlal. Seigoulen, Seivanglienthang, Seigoulun, Seitinchun, Seilienlal. Min kivet ka ho, min pu sisi, kipapi vetsahna in, belpi khat kahin choi uvin chuchu kapi le kapu in hung sanpeh kit le chun kipa min. Api min pu ho, Hungloivul, Thingneikim, Thingneilam, Thingneivah, Thingchoisang, Thingnunkim, Thingnunkim. Hung la tau, la tau, hung la tau. Thingmonkim. One, two, three, four. Abana ding ana kiging in lang ka u Hol Khosei, Golpa Parol, U Limkhopao. Mipiten khut beng nalai diu e. Pa Hol Khosei, Golpa Parol, Pa Limkhopao, hung vale no tum. Ibola ka u Holsei ka kou ham, ama hi keini hi ka nu hon sopi ahi na. Ucha ka ham. Ka nu hon sopi ahin. Boinu amang. Boinu le Tingboi jong hung doh pei pei jong. Hiche la pa hon. Boinu, Tingboi. Chule ka golpa Parol hi. Ka sen neocha ka pha hon lai a, Lamjang a ka golpa hi ama hi. Na hot tum tum. Ama hi ka golpa, ka sen golpa hi. Chule U Limkhopao hi. Ka U Limkhopao hi le. Ka upa mong mong a, ka ngailut. Ima jousea ka upa, kati chu achaina hi jing. Ima jousea ka upa hi. Hoiya ta Tingboi. Tingboi na. Abana Pa Kampu, Mahajon Kampu mam, athitai ama, achapa hung am, Chingkon panga, Pa Kampu chapa hung am. Ahilou le abana ka u Dongjakai chapa hung am. Om am, in lou a chung in om am. Oi am ta. Oh. Chule ka u LS Gangte hung am. Ngultinlal hung am. Hiche ka nei ve. Hiti ahi. 1970 a ka jinei ahin. Ka jinei nia chu Tuibong a hi kilom ding ati hi. Ahin KCA kiti chulai na. Chulai chu houbung kithet lai chu. KCA ten Jangkhosei Tuibong a kilom thei ponte. Akilom lom a che che le houbung in vet a kikoi te. Koimacha kicha ta. Ka marriage a hung ti chu. Ajeh chu kei Catholic kahi jeh a. Achuti phat chun, sah langa, chengkon panga, naopate koma, ka lenglut tan, ka lheilut tan, ka u te koma. U Kampu, Pa Kampu koma, he pa itobang bang thil ham tai kati. A, ipi kho lam, akho a le, chengkon panga bol le, kichai chu na mo ti. Chung chu ahi thei poi, ajeh chu kei lang kha la, chapang hi jong leng, Nangho dinga mi upa kahi na, mate pa chu mi upa kahi, nangho sunga hiche vang chu kibol thei pontin. Kati lai tah uvin Father Joseph in Don Bosco Phailen LP School a bol taute ti. Kan bol tauvin. Hiva chun kapa Kampu hi Mahajon ahin, gari tampi ana nei lai bus. A bus khat chu an sol in mi ache nung nung hung an na, ache nung nung pun gapo tauvin atin bus an tu le. Ahile, U Dongjakai hin kei sound system a kapan de tin, sound system jouse ama pang ta. Ahile, LS, Pu Ngultinlal hin ipi asei kit tam. Ka u sound system a pan le kei camera, na, kei camera, bol a ken kabol de. Ahile LS Gangten, ahile bol diu si no, na bol tauvu chu na ken bang kabol ta di. Amo chu hithei pon a kei le, dangka 1000 tung ta. Tulai dangka 1000 chu meitei lou ahi ta na. Hijeh chun, Pa Kampu jong kalu koma kachen hoitah in hung teitei ding katin amavang abul tai. Ahin kachapa hung lan tetin ahung tapon, ka u Dongjakai in, ka u nun. Ipi envelope khat in thot in, kahe, kahe, nga. Ahile, LS Gangte jong, kahung teitei le tin, adam lou hung kahe tapon, Ngultinlal le. Chang tin tin tu la mo la. Khat bou bang in. Kati pa e. Ma ku le na he, ma mi ni. Abana. Ka gollhang lai, ahilou le, kana toh lai tah. Nasatah a eiboipi ho, ka kouvin ahinla, boi soh kei uvin khat cha hung tapon, hiche ho lah a chun, keima eina boipi, ka nunga suh toi to toi na tho, kana sol le, ka naote ho chu, Thangbul Mate hin ama thi tai. Abana, Thangkhai Lhungdim, Dongjang a chengin, He pu kahung de tin ahung thei kit tapoi ama jong. Jangkhai Mate ama jong tunin aboi kit ahung thei kit tahe. Jamthang Mate tua Moreh ampa na. Ama hin, ama ahung thei kit tapon. Chungkhulun te nupa lamin ama jong ahung thei kit tapoi. Amaho hi keini nupa dinga kanaote, kabol thei lai tah a. Ka sol le a pang, ka hleisah le a pang ahin. Amaho hung hijongle amaho chun kipa thu ka phong ding ahi. Tun, ka nu a dinga agolnu, ngaitah, agol ho. Ngaibul, Tuisomjang Haosapi, Neilam, Tuisomjang, Hatsi, Mulleng. Chule anu, Otkhonem jong chu o. Otkhonem jong, nabon chan jong vel nga. Abana Rahul te nupa mam. Rahul. Hung lom. Rahul. Umam. Amasa amaho ajaolou jeh a boycott kabol e, hin tuvang kalung akim tai. Tunia la ngaitah in sapiu, Apau le Akim lungset tah jong o, Tami jong le, Pau, Pau. Abana Thangboi jong o, Thangboi in pupa vin la ngaitah eikupi hon in, achunga kakipah hon e. Pa Thangboi. Abana katute la mo chu. Alam ho tute ho. Houbung ho, houbung lang chu. Vice pu hung ta ho. Ahile, hichan chu phot in tin bol kilam jong le, nu le, tha gel tan ti. Thugenna ilut masangin hi, ute a pat a la request ngum ding ahin, mo. A request bang tabang e, chi kithei nailou hin. La jou chengin hi, houbung phat kipe ding ahin, tuni thugen tampi um ding ahin, ahinla, nathei ding uva, kang gen u chu, houbung phat, insung phat hi, masa phot ding hi chu kang gen u hi. Tun, ute phat, sorry, ute a pat a la request ngum ding hin mo, jou le houbung phat a, hu di hi. Chi la hi, kanu lang side a ka cousin te hin na, Tongminlun in apu hin, kapu Janglet chapa, chapa chang khat Tongminlun in apu hin. Chi la chu keima ngin personal a request kabol a, in sahpi diuva kan kou e. Kati ma hi, kati. Tuni nikho a, hitabang phat pha ho eipeuva, Pathen kathangvah in, adehset in kanaote ho jouse jong, na um um nau mun a konin hung dingdoh uvin lang, hiche la ei request na pen u hi sahpi diu hin tin, Heni le Hegang hi. Hiche masang chun kipa thilpeh naote ho toh kahin bol uvin, hiche chun simlhahna hin nei kating, aban teng le keiho insung nga jong, pon silpeh nomna khat jong kanei uvin, hiche chu, kapa jong hung dingdoh in tin, aban ban in keiho program ho hi chomcha cha hin la uvin kating, achaina in la kahin sah diu hin tin, hiche kahin thilpeh ding hi amasapen in simlhang kate. Heni le Hegang kum 50 lhinna Jubilee Pathen in damsel a namusah thei lhon jal in kahin kipapi uve, Hithem le anaote tin kahin jih jing uvin, hiche kani le kagang kipah tah in hung sanpeh u le phante. Parish Pastoral Council in hun ana pei pei ding ahi. Senthom Church te hun jonga. Kipa um in hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah u hite. Tuni nikho a, ka houbung chairman pau Pu Aloysius Jangkhosei le aloinu kichen kum, kum 50 lhinna program kisem hi tuni hi ani veina ahitan, amasa chun song hon dan a kin ana kinei in, tuni ni hi ahile golvah mong mong a, program hung kisem ke, program kasem lai uva kathumnau kataonau ho chu Pathen phatthei eiboh jal uvin tuni nin amun le aphat tah a hiche kin mang thei a i um thei jeh uvin avelin Pathen kathangvah na ahi. Tuni houbung te kin a hin, ka houbung chairman pau kin a hin kakipana jeh uvin ken jong thu tampi sei ding, sei thei jong sei ing kati ta kigong kahin ahinla, phat hi asot val tan. Hin tam sei tapong katin adeh in, ajou a biodata ati ho jong chu hesoh kei tauvin. Ama chunga kasei nom khat chu, chairman ahina keu keu hilouvin, hiche houbung jong hi ama a kona hung kiphutdoh ahi, Senthom ti hi, hiche hi kasei nom pen ahin, ama thahatna jal le, ama lunggel le, chule aban bana hita chun, aban bana ahin jop uva, tua hi houbung lhingtah kasohdoh u ahitai ti hi japi ho koma kasei nom in tin. Kakipah val uvin keiho kakipah soh kei uvin. Akit jongle Diamond Jubilee ti hi anupa hon in damsel in Pathen in ahinkho hon hin chinpi intin, hiche kin ahin man kit na hon dingin houbung te in jong, kathumna le kataonau ahin. Ti chun, kin dang na, tuni kin a hin houbung ten pan thei chan pan ana kilang, houbung a kona angaichat jouseu chu kiphalpi ahin, hiche keu chu hilouvin, tuna kakipana jal uva, akichin hon dinga bel khat kahin peh diu hin tin, hichu houbung te tunia keiho kakipanau, kavetsah nau hung hin tin, tun secretary pa toh kahin pehdoh hon ding ahin. Amanin jong kipah tah in chan. Kei le ka insung miten jong, kipa thilpeh khat, pon khat kasilpeh nom hon in, pute hina jal a kahin peh hon ding hin tin, amanin jong kipah tah in sanpeh. Chujou teng le, nute jong, phat hung kilah peipei, houbung kin ahi chun amahon jong hung kilah peipei le phante. Ba uvin tuni hi thu tampi kisei le kanop ahin hijongle tampi sei ho chu, hilou ding hitah jeh in tuni in keihon jong kihoi ko le kijang sei ding. Kum 50 lhinna u, Golden Jubilee ahin mu hi kakipahpi mama uvin nute hon jong. Amasa a, Pathen mina kakipahpi nau kaphon nau hin tin. Mani hi, houbung chairman hin jong kithon in, kihoi ko jong hi, consultant a nuten kaman u. Kasei ngam lou ho jouse jong ama kaseisah u. Ahijeh in ama chunga jong kakipah uvin. Nuten ithilou hin choi uvin lang. Keihon jong, kathei khamkham uva, kakithuhna dungjui uvin. Thil khat hung pe uving katin. Amani hi Pu Jangsei deh deh hi vangpha in, aphat jouse hi houbunga aman ahitan tuni in. Insunga jong lungkham talou, imacha a lunggim lou, houbung meimei a lunggim ahi jeh, ka houbung hi, ama jal a khangtou ahi. Chule kei, adin ngal ngal a ding ding kahi jeh in, keima mimal in jong, amani chunga kei hi, Mate chanu Pi Hoidei, kanu hi, apute Mate te ahi jeh in, Pi Hoidei min lou, Hoidei Dei Khoching kahi in, amahon jong, amani nupan jong, ideisah uvin tu mong mong igel uvin, chule ho Tuibong haosa ten, nupa in jong amaho, houbung khat kahi toh kilhon in, tahsa langa jong ngailou ve. Tingboi pa hung in lang, pon silsah ute, khat cheh cheh in kipana. Simte pon. Simte ponve khat, Simte chanu kahina toh le Simte ponve khat kan vetpi ding. Ale tua hi thugenna lama aban ban a kitol ding ta. Mipite lungset tah in ana chim kei un la. Athugen te hi asiam asiam thei diu hiuva. Minute 2 chauh chauh ahung gen diu hiuva. Asao seng um le, no le, yellow card, red card nape thei u ahi. Tun abang bang hitale, amasapen in Tuibuang Village Authority a pat thugen ngai ngai ding uva, Pu Pauminlian Mate, ama hun amasapen in ipe phot ding ahi. Ama tuni Pathen phatna jal a hichebang program mun neite, neite chunga Pathen phatna mun la. Kanga phol lou tuni, upi lou, ni nga tara chu kana nga a, sim kana khat se ni tira. Leleng pi jong ka kipa. Aba ba le tu le kikhop lou hi, Agnes Boikho le Aloysius Jangkhosei. Akiten jou kum 50 achinna kipapina lomna hi jin. Amasapen amau gel kit na congratulation kabol e. Jam to Father, jong ama tu che, ina special invitees, ina nu le ina pa, friend circle, tu le ta te teng teng jong nau jana teng ti. Tuna Jubilee hian, pa hi, nilamin biography akigen a, adang hi gen nom kei ning. Hinan le, teng khat teng le biography hung hap dia ama hi. Ken haosa kapoh masanga hi, authority ana kin bol hai tan. Taute toh. Village authority panga, secretary jong na poh hitan. Tua bana, tun kinei nom kei le jong. Tuibong Bazar hi, ama lamkaina, ama secretary hi noiya jong. Mi mo gari chi diam, bang chi diam Paite le. Athadou group kisan laiya hi bazar hi neilou, bazar hi na kilamin. Bazar hi tuni, kinei nom keima le ho laiya hi bazar tou. Unit 228 vel tou thei ani kiti hi. Hinan le, tete hi tun. Tu jong a tu kichang nom ken hinan le, authority te bol sang a hoi jong ta bol tau. Ta ta jong hoi. Te jong tu teng teng jong ile ama nge activity ne te khat ahi. Mang il te le tin khat ahi. Tuni na biography ija uva tamtah khat ahi a. Ipa ta uva ile le teng chu. Tuni a dinmun sanga sang ko ja ka koi. Aloysius Jangkhosei kichi hi talented mama hi. Manipur a singtang mite lah a hi. Ama tobang hi ni le thum khel jong. Ni le thum le umlou ding ka ding ta ken. Abol bol le mai le mi. Bang pel pel a koi hi. Hi bang ka sung problem ngel. Hichu le jong kei toh. Ama toh Nethang toh. Hoitah a kon kituh chu. Paite te har laiya. CWA ten jong lou ko. Ka ji le. Hin. Tunin. Alou ching lou le si thei, alou ching mama ta le nao pi le ta te tamtah nei uva. Tin, Grace a tui tui te nei hi. Ama hi, kasunga a kipena le, panmun a neina te le, dedicated ana hina, good services te jeh a ama hi, kapa koi uva, aum lou te tampi jong gen dan dingin, ama hi, kasunga ding cha, ahi ba le kei a ding jong, personal kalom ngai khat ahi a, abana saptum le lama jong, Tuibong khosung ahi te le, ama chau chau te ni le, va tui ni banga, va bu khat sunga tui ni um banga saptum member khat tu kahi jong, ka kinau ana sanga. Te na bang ma na tunin, authority ten, ngaina nai sa nai ni presentation khat kabol ko ni, authority ten kigol lai present ko la, aum sin, Tun chule, ka sam khel doh ko mel ka mu kei a. Um sun chun la ben ko la pe ne. Tuni, oh. Ding la. Pathen masapen in i thangvah u ahi. Kuki Inpi Manipur hi team a hung kati u ahin. Tunin program khoh tahtah li kitat tu ngai le kahung kilheng uvin. Insung jong le nang, nan mopoh dai tai ta chu kahung u ahin. Mopohna in kipe vang chu thil lentah kon kan kipe ding ahipon. Program hon, conductor hon phat neipe jeh uvin kipa thu nachung a kasei ahi. One line resolution le, one or two line speech hung ding e, just only 2 minutes ding e. Very big congratulations to Pu Aloysius Jangkhosei Mate and Pi Agnes Hoikhole Mate. Kum 50 damsel a um hon chu congratulations kape u ahi. Kuki Inpi Manipur a konin, congratulations kape u ahi. 2009, 2012 sung chun Pu Jangkhosei Mate hi Kuki Inpi Manipur a panmun lentah, poimo tah ana po ahi. Speaker in ana pangin, election chairman ana pang jingin, hita chu, Kuki Inpi Manipur Reformation hung che lai tah hi, amaho loi key person hi ahi. Tuni hin, Kuki Inpi Manipur in chepi ding lampi chot ding step ho, aban ban a kalbi ni sem ho chu, anunga keiho, naote ho keiho hin tua hi kan chepi le. Pathen lungset in, a vision ho hi, kile tahtah, vision kile tahtah nei uvin. Nam a dingin, a vision ho hi, ban nei chang kan ong kichu nei le. Tuni hin, nam sung u hi, machana tampi um e ti hi, mipi ho koma kahet nom, kahetsah nom le kasei nom e. Abana, thilpeh neo khat kanei nom, hiche ka thilpeh diu hi macha pon. Hiche hi, hiche insunga hi record na dia phatecha lekhabu neo khat in na kikoi ding u. Chule, nung teng le, khat anin, ama, Kuki Society natohna chung, Kuki Inpi Manipur a natoh chungchang thu a, hetchen lou ma le chu ahi, lekha in simsah ding ti hi kasei nom ahi. Tuni chu, tohkhompi, Kuki Inpi a, Vice President chule, Custom and Culture mopohna eineipi u, Pu Lunthang Mate Mangman lang chu lekha chu pi lam katin, chuteng chu chan chu, India te. Abana TCLF te hun. Tuni 50th Golden Jubilee Marriage Anniversary Celebration of Pu Aloysius Jangkhosei Mate le Pi Agnes Hoikhole Mate kichenna kum 50 lhin a TCLF in invite bol chun kipah thei jeng uvin. Hijeh a chu KCLF ati le kadin lou. TCLF ti le chu kadin diu dan ahi. Kum 50 lhinna amun a hin kakipah thei jeng uvin, chukit le khopi sunga Pu Jangkhosei hi, munpi umtah, tahsa lah a munpi umtah, mun sunga hin, TCLF jong hi haosa upa tah kitho a tia hi, kivaihopna kinei ahin, tabanga khopi sunga lolhinna, ahilouleh tabang kin thupi tah te ho, invite bolna hi kihon jong, pon khat kakhun nom uvin, kasilpeh nom uvin, chu ga silpeh uvin kati. Tuni thina khat um jeh chu, khu kan jap sah kha nei ngaidam in lang. Tun, TCLF aloi teni hin silpi ran ten. Pa Janglet Mate, ama thugen dingin hun ipe dinga. Phat sot thim tan, kiphat lam nong um in. Mi hoi le hoi a chol ding ka tahsan tan. Hijongle, ka sei ding masangin, hung kikhom nu le pa te ho, jip le kang a, chule u le nao, nu le pa hung ho jouse koma kan tep nom khat chu, chol lheh jongleu hen, hiche kin a dinga hung hi uvin, phat hi ngah ham ham dingin Pakai min in kan ti masa ahi. Phat masapen in, hitabang phat pha eipeu, i Pau Pathen chu thangvah in hen lang. Tuni hin ka gel a le, thilpeh ding hi imacha jong ka nei poi. Gong jong ka nei poi jongle, ka kipana tah khat chu ipi ham itile, phat masa a asei hon asei tauvin, hijongle, adehset in, ka tute hi ka vetna le, ka kipapi mama uve. Hitabanga, ipi ham, anu apa ngailu a hitabang, tomngai tah a, jeh le vei a, nu le pa, pi le pu, chule u le nao geldoh a, anu le apa dinga, hitabang khankho gel them a, hitabang kipana thilgon te ho ahin bol ho hi ka vetna hin ka kipapi mama uve. Adehset in, ka tupa Mangboi ahin, ka tupa Hoipu ahin, chule ajite ni ahin, chule asopi ho, ajanisa ho, ka tute ho, Mary ahin, chule Lalam ahin, chule Tebem ahin. Amaho jouse hi, thutuh tah a, thungai tah a hung pankhom uva le, tuni nikho hin, hitabang ka gel sang le ka ngaito sang hin thupi mama ka sa. Hijeh in amaho chunga hin kipana sangtah ahin pe e. Chule ka u teni jong hi avang hon apha e. Hitabang vannoi leiset thuboi loboi laitah le, hitabang natna hise lan laitah a, tuni nikho a hitabang kin thupi tah aman thei hon hi ka gel a le, Pathen ngailutna achang hon e ti hi ka seidoh nom. Hichun amanin jong ajo kham chan a Pathen a dinga alungthim le atha hon ahin pe hon a, ahung kipe hon a, Pathen na ahin toh hon le, Pathen ageldoh hon jeh a jong hi, Pathen in hitabang phat hi ape hon ahi ti hi kamu e. Hichun amani jal jong Pathen ka thangvah e. Ajeh chu hitabang phat hi koima chan amu jou lou ahi. Amani in damsel a kum 50 jen dam kikim a aum hon a, hitabang phat ana hung hon. Sa in nong ka sa in, amani jal in avel in Pathen ka thangvah e. Hichun tuni hin imacha sei ding aban tamtah um jongle seida tang kati in, kipa ni le golhut ni ahi jeh hin, kei le kan neipi in jong, iti ham, kipana jal in pahvui hat kan opi jong hin. Hiti chu keinin hin opi hon kati. Chuteng le, keima bana ka naote ho jong hin abon nom ding ka tahsan e. Keini bana ka naote ho jong akibon uva le, aban ban in kitol hen lang hichu keiho phat. Kei le phat te. Tun, ka u te ni hung ko na no. Mipite lungset tah a, an ne lou a koima pei lou ding, program kichai vah ding tai. Nga ham ham niu le. Amasapen in, ka u teni kum 50 lhinna, Golden Jubilee manga hung, Amasapen in hiche khosung haosapu, chule eiho ex-chairman Pu Khaipao ahin, chule social langa ahin, houlam langa ahin, chule lamkai ho jouse tuni nikho a, ama Golden Jubilee a manga nahung jiuvin keiho, All Manipur Kuki Catholic Union hon jong, naboncha chunga kipana salam kahin bol uvin ahi. Ajouvin, a biodata chun isim jou kei tauvin, ka u hin, keiho, eiho Catholic a ding hin, 2010 chun, All Manipur Catholic Union ana phutdoh in, hiche bana chun, abanin ama hi All Manipur Catholic Union ahin, chule All Manipur Kuki Catholic Union ahin, chule ama kon chun keiho jong aban banin kahung kikhai lhauvin, tuni hin, ama jal hin maban tamtah kalsonna kanei uvin. Hijeh chun tuni hin keihon jong ama hi keiho dinga lamkai khat ahina chunga tuni a program ahin, keiho jong kipana thilpeh neocha cha kanei nom uvin. Hiche kaneina sung uva hin, amasapen in, KCUM Manipur in hin bol uvin kating, abana chun, KCUM Churachandpur jong in tin, chule KCUM WM, KCUM Women hon jong aban banin, phat man dingin kahin kou uvin ahi. Tun ka numei te jong kakou kai in tun, KCUM Manipur, abanin KCUM Churachandpur na. Abanin KCUM Manipur lou na, nu ho. Ha? Na. Akino le jengin, hijeng jongle thil kipe hi. Jani jan ham khat hung kigel a Bible tua hung kibol hi jeh chun simlhah lou apoimo in kahin sim ding ahi. Mangmo thilpeh ngailut umtah le kasah tah u, Pa Aloysius Jangkhosei Mate, Nu Agnes Hoikholing Mate, tahsa khat, tipum khat, chule Christian insung nahin semna lhon a kum 50 chana nahin pui galkai lhon pa, Pathen chu thangvah in um hen. Thuchih bu in asei bangin, na insunga najinu jong lengpi gui ga phatah bang ding, na bukong dokhang kimvel a nachate olive thing bahlha bang diu ahi. Na thuson gei in jong hin mu lhon in lang, na insung lhon a cham leng hen. Chungmangpa phatna jal in kum 50 nupa hinkho namuna chung lhon a kahin kipapi uve. Pakai lenggam a natoh khompiu, Kuki Catholic Women Union Manipur. Hiche hi ngailut thilpeh ahi in, tuni a hi neokhat upa ho lah neokhat kahin seinom. Tuni a alolhinna hon hi adehset a, Nu Agnes Hoikholing, a inneipi in thohhatna tamtah a Pakai ahin bel jeh a tuni a hi lolhinna chu pasei, pasei, pasei iti pau chu na, anu uva kona ahi nahe. Nupi tamtah hi genthei, jan genthei hung kimang a, lunggim genthei hung kimang ahin. Tuni a hi lolhin teng le mipa ho pachatna tampi ipe jiuve na, anu uva kona ahi. Tomun a an jong jong avah mang jin mi ahol lele na, thunei tah khat chu ahi e. Tuni a hi, nilai a ihung jaona uva kona step ilah diu hi, minu ihina a hi, Pakai toh ipan khom lou a le lolhinna umpoi ti hi, tuni a nute ho jouse, ateng le pate ho jong, upa naolhang ho jong nahet diu chu, jan Pakai in jan pha eipeh nauva jan lom tah mang te hi diu, Pakai koma thangvahna nei te hi diu uva hi, aneokhat kahin seidoh nom e, kakipah e. Mite deidan a hi, a number pei dan kihin lamdang ding ahi. Masapen in hi, tun abana hile AMCU te hiding a, AMCU te bana GTU te hiding ahi. AMCU te hun hiding. AMCU iti le All Manipur Catholic Union ahi. Ka president pau chu problem khat anei in jingkah matah chun ahung in, ahung kipapi uvin atile in. Matah chun kin nei di chun kei dalha u hi. U Jangsei hi ka khe khalam pun ma South District in kei North District a um kahi. Catholic tahsan na konin 2010 a kahin kidoh u. Ama KSU kan khut khom uvin, ama president hung khut na kan tong kha uvin. Hiti chun kum gup tobang kahung kibol uvin. Ami hina hi hesoh kei tauvin, themkhat vision anei in, sincerity anei in, thil khat hi mano khat anei in, a leadership hina, ama quality a kamu. Hichun vangphat um tah in, 2016 a All Manipur Catholic Union a President hung pang kit in, tichun hung kidop kit in, ama nung an kijui kit in, tichun houbung dinga thil mit chom tah, teng le society dinga mit phachom tah hi ti chu kimudoh in, tichun M Pu Thantheng in, Jangsei hin aloinu ahi in, 50 years anniversary amu thei don hi, achunga kipa thu kahin phong uvin, Pathen in jong aban umpi u hen ti hi M Pu in ka wish nau ahi. Hun chopna cheh kalin hun eipeh jeh un hun kholtute chunga kipa thu kagen a. Tuni Aloysius Pu Jangkhosei Mate toh Pi Agnes Khoikhoihing anniversary, Golden Jubilee anniversary lom thei a in le tuni kipa ka um a. Pathen in ama pu jeh in Pathen pu a kisa hi ti. Ka thu le hi tampi sa um na chu hun hi kinoh ta bek se jeh in hi hun shortcut ding ke a. Nungai Golden Jubilee a kei kei ni kithohna hi kum 10 beh lap nalai, 1960 to 2020 chan hin gen in dan kahi a. Ahi short di lai um kei jat jat in kahi a. 1960 a hin Father ten Catholic in first boarding school Chingmeirong a ahon ahi. Tia Pu Jangkhosei hin, ajou le Pu Paominlen, Chairman Pao VA, amaho loi keiho loi hi first student kahi u, ama hi toh class 2 kipat in, 3 kipat in atam ka, ta khom u. Chun nilung chun, ichu kichai ta hen la, mai, chun GDO a din, ahina jal a hin hi, ama hi toh kithoh in, GDO 1993 in, MTU kha GDO a kibeh lap a, merge a kibol a, tikhan GDO North East India kiti, kipo a, tikhan hung patong peh uva. Tikhan President le hung kai a, Secretary na chang la pang a, kei tu hi President kahi a, GDO a. Ahin, 2006 nung khan, upate, vate te le recognition hung mu tah pet a hin hi, ka kimu khom uva, dan a Kuki Inpi Secretary Pu Sukholun Mate in a, Langol a ka kimu uva, bang hitale eiho, Thanglun Thangjom toh, Mate te, Upa Mate te, kikal hi. Tuin sorkar in hung indang ahi tah jeh in hi, kiton thei talou ding in la um tapon. Inchom, inchom ihi tauvin, ki inchom phot hite uvin. Ahina bang chu hitale le, Upa Mate toh Thanglun Thangjom unau kikal vang chu, eimil poi tiu, akhang akhang in hetsah nai tiu. Tia i kikhen tiu, kiphat khen tiu hi. Hilai a hi Pu Jangsei hi one of the most mi poimo khat ana hina jal chun gen lou thei lou ahipoi a. Chun tuin hi tampi le gen da mai ka tin kei le, chi le nam a dinga ka kithoh nau hi kum 10, kum 4 lam hi ka kithoh u ahi ama hi. Kei ol te hi kipat in hi. Hijeh chun gen lou thei lou ahi, hijeh chun chi le nam a dinga an kipen thil a. GTO mingin vel neo khat loi te toh, loi le pai te, GTO President lui Pu Kaikol hung hen la, ajou le Pu S Jangkol, Phaikholum Muntha, Haosapu toh, jo chai thum hi. Vel pena hung nei u ka tin un, isu ko hung sai tau hi ko. Wedding of Mr. and Mrs. Jangkhosei Mate from Pu D. Angam Gangte, Pu Kaikhul, and Pu S. Jangpu, PAA. Tuni program hi aban, aban, um um nalai hi a. Aban a, aban kit a, kitao tena. Pu Holkhosei Mate, Tuisomjang. Aban a, Pu Limkhopao, Chief of Urangpat, thunei ding hi. Tuna sei lou lou. Mi lui ho, khang lui ho thu tah ka sei nom. Cha tu, i chapau nau Pu Jangsei, chanu Hoikholing, amani. Hung kichen, thuthim. Golui laiya, Lamjang kho laiya, amin kithang pen chu ka pau Chungja, ka nu Veija. Lou lou a kithang pen hon. Cha na ho pen hon, sum na ho pen hon. Jan noiya thaomei kiva cha ngat koi, Kuki chapa, Kuki chanu koima um lou ahi. Amani na bol chu, abana jong koima um lou. Mi kikhel khat ho ahi. Alamani, chule, achapon jini pai pa na, aji ding ahol le. Angailut pen an chu Tuisomjang ka pau ka pu Jiltol chanu Hoikholing. Hiche hi alungthim a ana cheng adei pen ahi. Adei pen an chu achapa hon dong lou in amani. Adei masa in chu pa achapa hon le chapan. Kasa na nei pa na chu jum tung a din moro na nei hon. Hiche moro na nei hon a kon chun patong Jiltol le nu Jamding jou chun. Mihem khat in a sum le sel ho, chang ho. Insung mi toh, i chanu chu kicheng le. Hinkho nom inte ti dei nan, lungthim a nei hon. Chule, pau Chungja le nu Veija chun, Pu Jiltol chu, mi minthang khat ahi. Tuna seithei bolthei tampi um jongle, chulai khanglai chu, Mate sunga, pumpi vang kati nom pon. Ate khat sunga chu, boltheina le seitheina chu, achungnung pen kanei kha. Hiche te chanu chu, mo a dei ding chu, pa le nu, na dei sa. Hilaiya chu, mani hung kicheng kha, tuna, mipil kini man kha, kasei nom e. Anina, Urangpat hin kum 2 na cheng man vele. Ama insung mi. Hiche na chen lai uva chun, ka pau Chungja le ka nu Veija chun. Nikhat hi, sum hi dangka note hilou lai, santi lai. Sutheng hite ti hon. Akeiho chu, chapang khangdong kahi nalai uvin. An domdoh hon in leitol a, bora la, an sung lou ne. Akidom a na, lhon pen sel 5, sel 10 mong pen hi jong le. Noi lam bang che le. Hichu changvai toh kachoh hel kan, kasutheng uvin, kabol theng uvin, ina lang kanung kum kit. Sum la la sum tam kamu pen, santi kamu pen chu chu ahi. Akel thei dang kanung mu ta. Hichu minthan non khat kamu don. Hijeh chun amani minthanna le, Nu Jamhing le, Patong Jiltol le, Pu Chungjang le, Nu Veija, amani kinoptona jal a tuni khenpi tho ve ti, mipil kipa pen khol khe be be ute. Hiche jeh chun, chule, amani chilhah teni, numei nu pasal pa, amani vanga kon jong, ajona tua cha tamtah vang tu lam ta. Abul chong kihol lai le. Ajo a tese di khanglui ho amani a chu abul hung da tuna bol dok to de ti. Kasei doh nom in, chule tuna kasei nom pen chu mipi lai jong le. Anaopa Jangkhosei hi. Kang kigop lhon kum 40 tabang ahitai. Kum 40 tabang kang kigop lhon sunga hin, thuse jong kajah lhon kibang in. Thupha jong kajah lhon kibang in. Seiding bol ding ama le, amani dalha lou. Seiding bol ding ama le, kei jong dalha lou. Hiti chun khopi le nikho din kang kihon na tuhin, ama jong akum alha tamtan, atha lhom tan, kei jong kakum kalha tamtan lhom tan, tuni kadin, mipi la kadin non le, mipi ang jong kathusei hi, hiche hi akel vala um kit ding katahsan tapoi. Hijeh chun, dinlou kakhoh jeh a ding in tin, Chule amani jong, tuni a tu a cha, a u nao ho jouse, tu ba ding ho jouse. Chule amani a kona, khaila, tibang kha jouse chu. Thasetsah, muisetsah, tu le cha, lungmonsahna, adam sona, umsah jou kei hon ding amani koma temna kanei e. Chu keima phat chu chan chan te kakipah e. Kino thei jing jongle tuni hi kasopi teni, kanao teni, Pathen in den a pudoh, nu le pa hinkho chu akichen jou a pat a kum 50 chan a damsel a Golden Jubilee aman thon jeh chun, kipana a chang a chang ni beh kasei lou le kalung anom lou ding ahin. Amani jong gel an nang itia, ka upan chang a chang ni beh sei lou ti ding jeh a chu phat kan thum ahin. Kipah lam chom in jongle, hitabang phat phai pe Pathen kathangvah in ahi. Kanu teni hi, amani quality themkhat kasei lou nom in. Kanu teni hi, mipha, mi sengai, mi nunnem, mi thohhat ahi. Achate, atute ngailu, mi nuai ahi. Hijeh chun amani taona a hi, kei le kaloinun jong, nikum 2019 February tarik 13 a chu kum 50 lhinna Golden Jubilee tusun a kaman un ahin, naote ni ahung in. Thupi tah in kamang jou hon pon, Pathen a taona sese a kaman un ahin. Tunin jong kanaote hitabang man thei a kagel a ahile, kanu teni a kona, amani phatthei boh Pathen a chan jal a, hitabang phatthei kachan te ho hi. Sei lou lun kanop jeh a phat kan thum in tin. Tunin kasei nom tampi jongle sei la tang katin. Ima pe ding hoi chu kanei jou hon pon jongle. Hetna dingin, hiche Golden Jubilee hetna meimei dingin, boh pon khat chu kaseipeh nom in kaloinun choi in tin, tengle tusun a haosapi Ngaibul in jong. Aman jong phat anei nom in phat akichin in, tengle tusun a anu lam hon jong. Phat anei nom u ahin, jongle, akichin jeh chun nei da tauvin tin. Tun, kaloinu hon tin, chu pon chu hin choi in tin, aban ban in, haosapi ahin, nu lam ho hin hung uvin tin, chu phat chu keiho phat chu hung kichai ta le phat te. Kichai deh deh ta hi a, mipite lungset tah in ana tou nalai un. Abang bang hile, mipite a ding khut beng u te o. Hibanga tou ngai, sot tah program a tou nalai, na fel uve, kan pachat e, mipite a dinga khut beng u e. Tuna bana, Tua hi, ama hi kisa kiti hin na. Everyone, good evening. ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯣꯜꯒꯤ just ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯖꯕ cluster engineer ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ clusterꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ ꯑꯩ engineer ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯤ Golden Jubileeꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯗꯧꯅ Golden Jubilee ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯒꯦꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ Pastor Linkhopao Thangjom. Ama gen jou chang in hi Pa Khaipao. Next time, oh. Pa Pao, nang aban ding hi che. Phat asot em tan. Short speech chung hi in. Phat chu short speech chu short di in ai. Ya chu short ta kon gen ni. Tunia, ken Nu Jangkhosei le kati kha pon a, be kati ve. Gangte laka phung naupang lam pen toh, Gangte laka upa pen kha be kisa pen. Akichenna kum 50 hung kinna hi Golden Jubilee ahung hi le. Golden Jubilee kiti hi Bible a um sam pon. Himaleh aumsaktu chu Roman Catholic te ahiuvin. Tua chu amau ni a khan aumsak u chu dik mama in. Hichun hun mang sot pong katin, short speech na na chu, gen sot ding chu hi napin, gen sot lou mai thei. Hichun kipa um in, kei kahi a le vang, thil dang tolou bek kapeh tapon. Lekhabu khat kajih in, Hiche ka lekhabu jih a hi chapter 101 um ahin. Hichu sappao a English ngen ahin. Amin title ahi a le Mirror of Christianity kiti ahin. Christian Limit tina ahin. Hichu Christian Limit ahile Roman Catholic te dinga chu lekhabu diktah ahi mai ding dan in ngaito in. Hichun short speech ahi ziakin, short ka thugen short chu minute 1 in chai in katin, hiche kipah man in vak pe ning ka. Ipi a minthang ham tile, building hoitah khat asa. Hichu building chu sel a kana lom uvin. Chu apenpen ho hi tuna kisei lou le ta kisei dan ti kei in. Ani nan podoh kit chu ipi ham tile, jotpi semna industry an bol kit in. Chuvang chu le Manipur a minthanna khat ahi. Hichan chan a minthang pa in tuna Golden Jubilee, Pathen damna peh a, an neipi toh kichenna kin Golden Jubilee mang thei a, eipe pau Pathen thangvah um hen lang. Ama hi mi lungtheng ahin, alungtheng jeh hin mi tamtah toh akina jin. Ahinla alungtheng jeh hin ajing athai le mi toh akicham pai pai ti hi toh. Ken, tena khat a kan koina thuchang thum kasei nom in, atunu toh pon hin silpi lhon katin, kipa vetsah chu kiho kin tante. Songja tanute. Songja tanute bana, a last na dingin. Ahoi pen pen, saving the best for the. Tak ni ko ahi a, kakipah mama keu, Songja tanute hile. Hadam sot na ding sum ni ko. Hitabang taka kum 50 ho, Golden Jubilee ni na hin. Bang khau hen lang insung mite ho teng le, atu cha, atu son son le, Pathen hatchungnung Pathen in thathak chungthak, bangthak hung pe hen lang beh le phung sulentu le choimoitu hung hiu hen ti hi Songja chanu ten Pathen koma ka nget nau hi e, chan hi hen lang ka nget nau. Changpol a panin phatthei thumna khat kan gong uvin, chuchu in simdoh in katin, upa pan, ka u teni u, ka nu ka pa hon pi diu hi. Kipapina. Pa Aloysius Jangkhosei Mate le Nu Agnes Hoikholing Mate. Kum 50 koma damna hinkho neihin pe hon, ichung Pathen aloupi in, kahin kipapi uve, insung miten. Pu Mate pa, Pu Chethang pa, Pu Seilai pa, Pu Langsun pa, Pu Haolim pa, Pu Limson, Limsong, Sonlin, Hoimun, Kumlam, Kumchen, Pu Thadil pa, Hilvel, Velchal, Veltho le Velpao pa. Hamla vangin, hin jui jing hen lang, nason napah hon, ichung Mangpan, jakam phatthei channa hin isah tahen. With best compliment, Pu Thadil insung, dated Changpol Village, the 4th July 2020. Kanu tu naka. Paul Kanga, Unon Khothang chapa, Jamle. Mate ahi. Aban le, chanu Julie lungset dan langa hung tado. Api le apu nikho hijongle, chanu Julie lolhin ni, api le apu lolhin na hin. Meghalaya board a dinga BSc topper, gold medalist, abana MSc jong topper na hi in, anu ni avi kun, avi ino be din. Tuna ban chu ko ko pan, asei nom nom bol nom nom te bol tante. Jamtah, nu le pa te, nu le pai te ho. Keima hi, kamel neuvin thusim kathim ti te hi. Ahinla, tuni nikho hi, keiho insunga, keiho Thadil te insunga hi, kapau hi achaina ahitai. Ama sanga ahen jong aum tapon, ama sanga len aum tapon. Ka insung uva dinga hi keiho thil te, matala, keiho kina te dinga hi kapa le kanu hi achaina ahitan ahi. Itam ham kisei le, insunga hi amaho uva, amani uva na hi, aphat ma, ahem loi kei kit tan ahi. Hichun keiho insung hi kakipahsam dan u le, kahahsat dan u le, gam chom cheh a, ana cheng kahi uvin ahile, kakile nau hi, Tuivong a palsa chang pol hi, neo ding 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 ahi, kalamlhah nau hi. Ahivangin la hitong, golnop nikho hen lampi nikho jongle, atem jo hi kakive jou poi. Khatvei jong chun, inkouvin, ihetsah uvin, ahivangin la keiho lang khu, kahung jou pouvin kahi. Tuchung hin ahile, ahung lai, kei le Satpu le Thongpu hi, Thongpu hi ama, Thongpu in dingdoh pi lo. Avana kanaote ho, chanute ho, namang na vang dingdoh di bo. Numei sese, namang na vang dingdoh di bo. Hiche hi hang chang chang a, kahung kihoukhom uva, kahung nana uva ahi. Hia chu, ka u pau, ka pau, eiho hin, thinglhang gam a, commune a lou a kicheng ni chun eipi jongle, inu le ipau hi achaina ahitan, hitobang marriage kum 50 lhinna ahitai, hichun eiho jong kiha bol te tai, kahung kiha bol bol nau khat, kachalhoh nana kei ve. Hichu hin tin, kasei nom chu le keiman, achaina hin, achapa hi jong, khatna chu mi upa pen kahi. Hichun kanu le kapa hi pon khat ahin silpeh ti, keima phat chu hin tin, chi kan chai le, kaphat chu kichai tan te kipah e. Ithugen u abukimna dingin, khatvei toh abana pute phat, Pu Holmang, ama, yan e. Thu kasei talou ding ahin, tunia ithilbol jouseu, inatoh jouseu, chule kin nei teni, ka u teni, tua hi akhum khana a kihon, tuni ithilbol jouseu hi, thildang, ni le pon, kong le bel, thil le lo tampi ipe tauvin, ahinlah kihon tua hi, ima jouse kipa vetsahna, akhum khana, kipana, pachat kahin pe ahitai. Tua ho, naote ho hung ding nang. Kakipah lheh jengin, amasapen in hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chuteng le tunia hitobang kichenna loupi maicham hin sema ka u teni chunga kipa thu kaseiyin, amani jal in Pathen kathangvah ahi. Kamin hi apilut masapen a kapan ahin, ahinlah kanga, kanga, kanga le, anukhah pen kahung pangin, anukhah pen kahi phat na jeh phat hi kei thu thu ahi. Pung 10 kahin sei jongle, lunghan lou ding ahitai. Kakipah in ka u teni kum 50 chan gei Pathen in apuina hon chungchanga chang khat beh kasei lou ding nom kasah lou jeh a chu kahin sei hi ahin, phat vang akilo tai. Hijongle tuni kiti nungkou theilou phat hitah jeh chun, ka u nu a dinga hi apenkhompi lah a aneo pen kahi jeh a chu, hiche lolhin ni a chu kadin lou ding chu nom kasah lou ahi. Ka u teni akichen hi kum 6 kalhin kum a kicheng hon ahin, tuni amani kum 50 lhing tan, kei kum 56 kalhing tan. Hichun tunia hi amani lolhinna hi mabana eiloi jong lolhin theina dinga Pathen eipuina dinga kipa thu kasei. Hichun, amasa in tarik 4 ni ana kibol chu insung ho neocha ana kibol nikho chun imacha kana kibol man pon, hijeh chun tunia hi ka u teni hi adamsot theina ding le Pathen in amapui kit hon theina ding le keiho jouse adam theina ahina dinga chu Pathen koma kipa thu kasei ahin, tun ka inkote ho, kaji le kachate ho bonin Hung dingdoh uvin lang, ani le agang kipa thilpeh hi kan nei diu ahi, chuchu keiho dinga phat achaina hitan te. Chuteng le photo session jong chu um lou ding ahin, phatecha lim hin kap uvin ti jong chu request kan bol e. Tuni thugen te a dinga khut kibeng khalou mo. Apun in alom in khatvei beng khom diu e. Hun khahna dingin, Pu Dominic, neipu, ama hi hun khahna ding mong mong in ichel tauve. Dada Sasimon, asida Isorna chaanbiduna ibanigi Golden Jubilee gi lakbiga, adu haraobagi eina phi ama inbige. Pu Konda, kei program achaina hitan, Pu Konda, hung, lungset tah in. ꯑꯩ ꯁꯣꯛ 1995ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯃꯥꯇꯦꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯪꯅꯈꯤ? ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯇꯤꯚ ꯕꯦꯡꯛꯇ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯂꯦꯞꯄꯛꯄ, ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯅꯒꯅꯨ, ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯄꯤꯕꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯁꯥꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯑꯩ ꯁꯤꯁꯇꯔꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯃꯦꯔꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ, ꯕꯕꯥꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯁꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯃꯥꯇꯦꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ, "ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯐ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯙꯨꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯑꯩꯒꯤ 50 anniversary day, marriage ceremony ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯅ, ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯥꯗꯅ ꯗꯥꯏꯕꯤꯇꯤꯁ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯏꯆꯟꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯩꯅ, "I pray to God, God bless both of them. Thank you very much." Pung 3 le minute 5 chat ahitan. Hijeh chun, individual a namin kan phah mai thei, kan phah lou mai thei. Chu chu ken jong kan mang hin le, khonung in phone in kijatu tauvin vote of thanks sei ding kahin. Chu kasei masangin, tuni kanu le kapa Golden Jubilee amani loupi ni a thu chang khat chang ni seilou a thu nom kasa pon. Ka u te, ka nao te ho behalf a kan sei ding tan. Chu Golden Jubilee manna ding hin kum ijat ham khat insunga maicham kasem jui ding. 35th anniversary a chun Delhi a kana pan uvin. Chua pat a chu taona kilhat, ania kilhan doh ji hin. July tarik 4 tukum 2020 a chun isei ma bang uvin Covid jeh chun imacha ana kibol thei pon. Athinsou Father pa, Bishop, Archbishop in eithinsou pi uvin. Chu chu vel vel jong sei kit tapong kating. Chua Jubilee Stone koi jong vel vel le. Chong khat khum ngaisah pi chu. Milestone hi akibol masangin kapa in chulai thingphung noiya khun bol ding tin. Kavet le a space chu hoi kasapon, a space aneo behseh, nadei lai tah khat, alen tah khat kihol in kati le. Chimun hi ama idea poi, kei idea chimun hi. Ama chun khonung le in mai la dukan ven nan sa nom dem, ahilou le lampi ho ven extend kibol le, nung suhlhep la ho chu phari nam atin. Kei chun, ei poi, chia ibol le, chia in jong bol na kimu thei. Chujongle, a stone chauh hilou ding, waterfall jong ibol ding. Chuchung chun a, Pakai Jesu lim jong itah ding kati. Kanun. Kathi nunga, song thupi tah natun sangin, chi Golden Jubilee stone hi phatechan bol in, kathi nunga imacha bol tahih in, ati. Hijeh chun, kei jong nei le gou ilou keiya, chua hiche kanao toh kabol lhon ahi. Tuchung jong agel khat bol ing tin, gola vel gel a man u ham ti jong ngai jong um mai thei ahi. Kanu le kapa kangailut nau le kalungset nau kavetsah a, amani hichan amu thei ho hi keiho achatin mu ding jong kakinem pouvin. Ajeh chu census a ivet le hin, khovel pumpi census a ivet le hin, mi 100 kichenna lah a, mi 35 hin Silver Jubilee aman thei in. Mi gup bou in Golden Jubilee aman jou hi. Hichun thupi kasan, kanu le kapan. Mi 100 kichenna lah a, mi gup lah a pangkha hung hi. Chu hi, iti bola, amani, loi le pai umlou a, ahilou le, amani, mai pasah lou a, chi bol ding, bol lou ding a um ding chu kanu pon ahi. Tuni ahung jouse hin gel leu chun, kanu le kapa hi mi vangpha lhon ahi ti mai thei nahi. Ahin, kei gel dan a vang hi, avangpha tahtah chu achate ho kahiuve. Kanu le kapan chava sotpi eidanpi uva, amani jal a, amani taona man hat jal a, ana amanin Pathen hetna jal a keiho achate tunia chava ding thei kahi. Hijeh chun avel in Pakai Pathen kathangvah in ahi. Tukum 2020 mi tampi a din, khovel pumpi a din pandemic ahin. Ahin, keiho insunga hi tukum hi celebration kahao behseh uvin, kakisong lel tauvin langkhat. Amasapen in 4th July a chi hon don neo khat kana bol uvin. Abana September in kanaopan in inauguration kana bol kit uvin. Chuchung chuna October a ka u Mary in inauguration kabol uvin. Keiho insunga din lang 2020 hi year of celebration, blessing year. Covid vei di hi ta leng, sot a vei di kei ta, athi di kei ta, keiho. Mi kaha khop dan chu. Hichun thu jong seisao da tang kating. Ajeh chu kapa thusei ho nangai uva, kei thusei nangai u le vang chu, Amitabh Bachchan toh Abhishek Bachchan kiti kah tabang hi ding. Abhishek Bachchan jong chu acting them mo ahipon na, acting them tho in. Apa them behseh a, apan overshadow ta chu. Hijeh a hi, kei jong hi, athem mo jong kahipon na. Kapa them behseh a chu, ama thusei toh complain ahin bol le chu, asuhsah nam nat thei lou mai thei. Vote of thanks langa hung lut tang kating. Phat jong sot thim tan. Adeh deh in haosate, kho haosa ho, chule sah le lhanga, adeh deh a, Sadar Hills lang ho hihen lang, Changpur langa ka u te ho hihen lang, Tuisomjang langa ka pu te ho hihen lang, Kangpokpi a ka sopi te ho hihen lang. Chule, pu te ho chi tam khu dang. Pu te Khoding Thabi te hihen lang, ka pu Khongsai te hihen lang. Chule, media te, Hornbill te, TC Network te jong chunga kipa thu ka sei uvin. Chule, organization lama, AMPU te, Kuki Inpi te, KCUM, TCLF, na chunga kipa thu avelin ka sei kit nom in. Chujongle individual a eipanpi Pu Benjamin Mate, aman bohcha khat eitohpi uvin. Chujongle Pu Tongminlun, aman jong bohcha khat offer ni ni na bol hin, kana lah lou thu hin, aman api toh kibang ahi. Chujongle Pu Tongtinthang toh Thangminlen, bohcha khat nan tu ji na chunga avelin kipa thu kan sei kit in ahi. Chujongle ka insung mi jongle seilou, ka u Moreh lang Changpol te, bohcha khat nan tu doh kit na chunga kipa thu kan sei kit in ahi. Chujongle ka bepa chu ajah le hung, khatchom khat hung le phante. Thangboi. Chule, ka sopi numei ten jong bohcha khat an tu uvin, achunga avel avel in kipa thu kan sei kit in ahi. Tuchate sabol te na fel mama uvin, bong khat len a len khat ahin, chule bohcha tu nga tu gup thum tah jinga, jania chu nan chai u vang chu kan pachat lheh uvin, achunga avel sei jou lou, achunga kipa thu kan sei kit in ahi. Chanu te na hiuvin, chule tunia decoration eibolpiu, Baby toh Genlen, amani chunga jong avelin kipa thu kan seipeh in ahi, chi free a eibolpeh u ahi, midang khat le sum tampi kilah diu ahi te. Chule, Santhom Youth te, nangho vang chu, namaste, salam kan bol mong mong ne ve. Ka in tu chung kin mong mong hi, kin mong mong hi ka sei tan, kin li ta hin. Chuvang hi khatvei cha jong ka man pouve, ka phun lou kei a sei sei bol ding. Tua jong anunga lhep diu hoi ka vet ti le, ka kikhoto in. Na chunga ka kipah e. Anthony and party, na team u. Excellent. Good job. Chule, kei chate dia api Regina toh apu Kamun anchang beh ni an tu jin jong achunga kipa thu kan avelin kan sei kit in ahi. Chuba ka min phah lou um le, lungset tah in ngaidam in lang, ka paneo chu le insung mi tan ama chu vote a theng sa chu jaosah ding chu akilom pon, insung khat kihi. Adang ka sei khel um le, ka sei kha um lou le, ol in keiman kipa thu sei tang e. A last line, Gugun, koi tai, ka chate ho chu, ka tute ho, khat ho ka sei ho sese chu ta u. Lam sese hilou. Thi thi ma pat a nui lang sese. Ding tang, ding tang. Lalboi la. Sei kai sang la. Hung lai ang. Chin nang, aban ban kigol ta. Jan ha, iji lu chun hen na lai bam. Okay. Happy Pi Pu Pu. Long live! Pi Pi Pu Pu. Zindabad! Pi Pi Pu Pu. Atop top nan ana sa. Henu, hepa, nachaten kan lungset uvin, kan ngai uvin, kan ja uvin. Tunung khonung jongle hung hat nalai hun lang. Sotpi tah nei umpi nalai uvin. Chuchu a last a happy anniversary wishes kan pe nang. Ka be pa chu khat veng tu. Tunia ka bepa U Jangkholal hi ipi bola kan kou ham tile, ka bepa u hi Tengnoupal langa um hin, ka kisukha khom thei pouvin. Hijeh a hi, tu chunga hi be thah, athah a ka lah lut ding tan, hijeh a chu, mi jouse, tuchate, chanute, pute, pu jousen, nei hetpi uvin tia hi kan kou ahi. Chaina ding hung tan tin kei ahi, thunop. Kipa um penpen, ngalel um penpen ding tan. Tunia an ineh diu dan hi kahung sei ding. Hilanga hi, mi langa hi lut lou ding, hilanga khu che ding, well panga khu lut ding. Lai na hung kikai ding u, lai bu le me hung kilah diu. Amun mun a hung pe ding tile me hi ache atam val behseh in na. Ahahsa in, langa khu nahung lah ding u, natouna mun cheh uva naneh kit ding u, extra vang chu baltin a hung kihom ding ahi. Ti chu hilanga pa khu, hilang side a pat a che diu, hilai veranda lhanga khu tai hung kile soh kit diu ahi ti chu kasei nom e. Achaina kin, Santhomte please. Envelope ho, you don't, kisan mo. Tam hi jongle nalu. Pathen geldoh in taona mang hite, ngailutna cross lim, Pa, Cha, chule Lhagao Theng min in amen. Ka kipah uve Pakai, jingkah a pat tu phat chan geiya damna neipeh uva, ka program toh sunmo pha um ding hela, ka chai thei jal un na chunga kipa thu seina min theng kan thangvah na hi. Hijeh chun Pakai tua in neite in, atu acha hi akom toh, api apu toh, akinungto nia le, ankong asemte hinna ding kahi tah jeh uvin kaneh uva kona damna ahi a, hatna kanei uva, nangma suhmil louna kanei theina nangman kaneh kadon diu seh. Apa Pathen, Acha Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mana phatthei neiboh soh kei in na koma kahung kilhandoh uvin ahi. Kaneh jou teng u, ka in lum cheh jon kit ding kahi jeh in cha jong Pakai nangman na Lhagao a michang cheh nei ching kit ding na koma na khut thenga kahung kilhandoh kit nalai nahi. Seikhel seival ngaidam nei chana kasei khah jouse nangma loupina chang ding changa ka thisan thenga thei mai chanu. Nazareth Jesu na mina kahung tao uve. Pathen na loupi e tuni. Chun le jou pa damna hinkho na peh jal in. Jangdong na kum 50 na musah ta. Tunin ka nemu e kum 50. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi. koi thei ja, nei koi ja lou. Na loupi tah e Jehovah Pathen. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi. Na lungsa tai tuni Golden Jubilee. Vannoi leiset muthim jing jongle, sun le jopa hinkho hin jopi kit e jin. Na min loupi kiphun jal na ding, hin pui lungte jin o Diamond Jubilee. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi. Na musa tai tunin Golden Jubilee. Na musa tai tunin Golden Jubilee. Chunga Pathen na loupi e tuni. Chun le jopa damna hinkho na pe jal in. Ngailut janggomna kum 50 na musa ta. Tunin ka lemu ve Golden Jubilee. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi. Na musa tai tunin Golden Jubilee. Lei mihem a na sem chun le jopa, avon choi cheng numei thum le pasal ni. Golang koi thei ja, nei koi ja lou. Na loupi tah e Jehovah Pathen. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi. Na musa tai. tai tunin Golden Jubilee. Vannoi leiset muthim jing jongle, chun le jopa hinkho hin jopi kit e jin. Na min loupi kiphun jal na ding, hin pui lungte jin o Diamond Jubilee. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi, na musah tai tunin Golden Jubilee. Na musah tai tunin Golden Jubilee. Vannoi leiset muthim jing jongle, chun le jopa hinkho hin jopi kit e jin. Na min loupi kiphun jal na ding, hin pui lungte jin o Diamond Jubilee. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi, na musah tai tunin Golden Jubilee. Na musah tai tunin Golden Jubilee. Vannoi leiset muthim jing jongle, chun le jopa hinkho hin jopi kit e jin. Na min loupi kiphun jal na ding, hin pui lungte jin o Diamond Jubilee. Na thang e, na thang e, na loupi, na loupi, chungnung Pathen. Leiset mihem a na semsa teni hi, na musah tai tunin Golden Jubilee. Na musah tai tunin.